Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tau muaj txoj kev tu siab, muaj txoj kev kho siab tsis muaj hnub xaus. Vim yog nyias yeej muaj nyias ib nplooj siab, nyias yeej muaj nyias ib txoj me kev nkauj kev nraug, thiaj ua rau peb tib neeg seev tsis muaj hnub xaus. Txawm hais tias sib ncaim lawm los yeej tseem nyob rau hauv nruab siab tsis muaj hnub ploj. Sim me neej no, koj thiab kuv wb nim los tsim tau ib txoj me dab neeg cia, nim ua rau kuv kho siab ua luaj. Mus nrhiav lub neej tom ntej los yeej nrhiav tsis tsheej, vim tseem nco nco ib tug neeg siab zoo li yav thaum ub lawm. Hnub no, txoj me kev nkauj kev nraug ces tshuav tau yog ib txoj me dab neeg niaj hnub seev, niaj hnub dai lub siab lub plawv.